Damai di debata na sumurung sian saluhut naroha di mana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamua manginang tabuk kama bibel taganuk tapamanat ma isi siluan na pinasahat ni Tuhan katuhita di bagasan partikian minggu sadarion ima di pangukapon pidu 20 ayat 10 sada rodi 15 songonon madirok isi dungi huida mas sada bangsa nabalga nabotar dohot nagudul di atasna nama porus dotano dohot langit maradoko bohina soadong bejupang inganan nasida dungi huida masada naung matei akkana met nang akkana balga jongjong di jolo ni habang sai jadi diukap ma akka buku dungi diukap masada buku na asing ima buku hangoluan gabe diuhumi ma akkana matei marguru tu natar surat di bagasan akka bukui kobartu nani ulana sidabe dungi dilehon lautima akkana mate disi dilehon nang hamatean dohot banuatu ruima akkana mate natiniokna gabe diuhumi ma ganuk marguru tu nani ulana be dungi di dabuma hamatean dohot banuatoru tu bagasan laut api ima hamatean na paduaho laut api dui manang ise na sojupang tarsurat di buku hangoluani ima di dabu tu bagasan laut api. Menurut saudara, manakah yang terpenting dari diri saudara? Apakah hatimu atau jantungmu dibanding dengan pikiranmu? Pikirakon huleom matu pertidio alaya ate kon huleom matu ise huleom matu debata adong dua natung macarikot dihadiri otak ate-ateta hati kita dan otak kita, pikiran kita, intelektual kita. Dungi tadok matu dirita, huleom mapikirakon tu portidio. Asai hupake dinalaho mangaramoti ngoluku, mangisi ngoluku, mabaen arga ngoluku. Alai iko leonokku do ate-atekku tuise tu debata napa dua bodo sirangon na duai boy do hola pikirata na mangoluon boy do hola na ate-ateta amang do hota mainang porludo na mangoluon realistis memakai otak jalasian pikiran natapakeon mardalan di tonga-tonga ni ngoluta laus pikiran taido mandok tu dirita terbatas dang boy sude tadungdo jala pikiran taondo na manggokot tu bagasa dirita uben naga beta simpulhon dihita roha namar boha baheno ala sudi amang dohot tamu inang terbatas ala sudi boido berubah jala boido amang dohot tamu inang sudi marhamu bawa semua yang dihasilkan oleh otak tidak ada yang kekal semua yang dihasilkan oleh otak memiliki keterbatasan jala laus kutuh kido na manuatot tu bagasa dirita dang boy sudi dungdungom. Banyak pertanyaan yang diperhadapkan dengan hal-hal seperti itu terhadap diri kita. Tetapi ada yang mendampingi ini.
Apa ini? Karena ini tidak tunduk kepada ini. Ini yang harus tunduk kepada ini. Ini bukan diatur oleh ini. Tapi ini diatur oleh apa? Aturan di Parbanua Gijang. Aturan di Parlangitan do namang aturan. Amang do tamu inang jala odo namang alakai saluhut. Namar hado buat tri sedoor. Namar hado muan tu hapor seaon dohot tamiya. Jala tangyang ido di Gijang ni saluhut. Hapor seaon ido di Gijang ni saluhut. Ada nang boy nak pakai no. Jala tangyang i pedak satulok. O pedak satulok moloholanor dipakai ho. Kemungkinan o pedak satulok moloholanor dipakai ho. Atau kesimpulannya molo mago sada senda duaon nong mati. Jadi amang do tamu inang kurenukot di dalam babajami taon do narumikko taben narohakku. O pakai tu pertibion o pakai tu Gijang. Molo pakai tu pertibion dang boy dang mangalapi kion. Molo pakai tusan dang boy dang mangalapi kion. Alani amang do tamu inang dang denggas song na do dina asing. Ikon melulu tu Banua Gijang. Dak pikiran Banua Toru. Dang boy melulu Banua Toru. Dak pikiran. Dang pikiran Banua Gijang. Parningotan dia kana moddi. Aku lebih setuju do guarni minggui. Parningotan moddi. Sian parningotan ni na moddi. Esatikos na molo tamain parningotan di namoding naing togi honon di namoding ido hita tu dirita di nalabo mangatusi dohot makatidakton ia hita pena mangulu no aing naikot do moding. Amang dohot tamu inang dangadong nakakal. Semuanya kita akan pergi. Mulak mamang dohot tamu inang hadumuan ni ate-ate dohot pikira sinakiningani. Dada holan nama tebuti bustang di jolot tadang marhosa be masuk tu hadirion ni kematian atau identik dengan kematian itu sendiri. Ternyata dalam proses keberlangsungan kehidupan keseharian kita pun ketika kita mengatakan diri kita percaya, ketika kita mengatakan diri kita mengandalkan Tuhan dalam kehidupan ini, ketika kita boleh dengan baik mensinkronisasikan antara hati dengan otak kita sebagai orang yang percaya dalam mengaplikasikan keberadaan hidup ini, kita harus mengakui jolma nasai mabiar gagal, tidak percaya diri dan tidak percaya kepada Tuhan nama nguluon ipenong mati unang mabiar kamu barita halalas di roha godang do kubuat tuhamu parsaulian di sadok bangsoon hamang dohot taminang biar dona gumodang mabai jolma mate-matene di portibio. Na badua mo namang dohot taminang jolma na say makat tidak kodiri na tikos guru dokna holan naing monangna mabiar agoan harga dirina mabiar agoan artana mabiar agoan hasangaponna. Itu juga sebenarnya sudah identik kepada siapa? Kepada orang mati. Na patuluho namang dohot taminang jolma na say marpay tejo sugup may, hari Senin may, hari Selasa may, haduam may. Itu juga identik dengan orang mati. Orang yang selalu sering menunda, mencari alasan, horbo di padang bolak, marjapal di balian, moloso di siroha, gokdo, sidalian. Itu juga orang mati. Yang margira tu dia, kolan napelet. Apalagi zaman kita sekarang ini. Zaman ini adalah identik dengan zaman rebahan. Di mana kita duduk? Di mana kita berada? Habiarak konon ditiki dibuat buku panuratani isi natar surat di si masuk matu sadainganan alena sotar surat di si diauk matu api. Mungkin kita juga pada waktu membacakan itu Tuhan, kita juga di situ.
Namangi hutamang dohot tamuinang orang yang selalu sering membandingkan dirinya dengan orang lain, itu juga identik dengan orang yang mati. Molo saya sakotonom mudo dirim tuna asing, bodoh marsakit. Itu kematian. Berjalanlah dengan kaki sendiri. Nikmati yang ada pada dirimu. Syukuri itu. Jalabai ni pataba umurmu. Patabalas ni roham. Dalam muidinalaho mangurupi dongam. Na palima mo namang dohot tamu inang halak na sosietia tu akan namet-met. Itu juga katanya identik dengan orang mati. Na barpudi di do imana dang rade makamulatehon na adong di ibana. Terus adorusan. Na mangudon. Semua mau dia ambil. Semua mau dia tampung. Dang adong di imana rasa puas. Dang adong di imana rohana mandok. Cukup Tuhan. Om manaboy ku parhajop. Om manaboy ku kamulatehon. Itu juga sebenarnya identik kepada kematian. Amang dohot tamuinang kitab Wahyu ini adalah salah satu kitab yang begitu sulit untuk ditafsirkan. Hasamuradiat tu si hamu siak katorangan nahu pasangaton tarsongonod do lapatan ni kitab Wahyu. Molo kitab Wahyu didok doi kitab apokaliptis. Jadi apokaliptik itu artinya menyingkap. Nah, molo ditutup nani arsiki, dibuka budi, imana didokna menyingkap. Apa yang mau disingkap? Otak dan hati. Kenyataan hidup yang dialami oleh orang percaya ketika itu berhadapan dengan salah satu kaisar yang cukup kejam, yaitu yang bernama siapa? Domitianus. Alani hacit ni si tau nono namang dohot tamu inang daktar gopar hope somot dia iba mang gopar. Alayala di ida si Johannes adorang terbuang ibana dibolokon di sadagua ibana pe mangida hinabalga ni asi dohot holong ni rohani debata daktar dungdung ibana bohabal gani holong ni rohani debata panari honon di debata mamar rohai dohot sumarihon ibana. Lalu ini digabung melalui apa? Spiritualitas. Melalui apa? Melalui iman. Indada taranggisson tumagonamma nironggoson. Indada tartangison tumagonanma dirasongonido. Kidung agung itu digopar di mana do? Haholongon nirohanai itu sada rusak. Jadi semua lambang-lambang dipakai di dalam kitab Wahyu itu sebenarnya itu adalah menggambarkan kekaguman, kemisterian yang sangat luar biasa. Tapi tetap juga ada hal-hal yang berhubungan dengan politik di situ waktu itu. Gitu. Jadi molo digoparhon di mana ise hadirion ni Kaisar Domitianuson manang na digoparhon di mana tu sadanaga najinaga na wah unang nal-nal. Molo diboto si Kaisar Domitianus disurat kondisi nal-nal warna boy do gabe persoalan. Alatiki sudah zolma dipaksa ikon marsobatu ise. Marsobatu Kaisar. Dan Kaisar itu menganggap dirinya apa? Menganggap dirinya Tuhan. Di luar daripada dirinya ketika mereka melakukan penyembahan itu harus dibunuh hidup-hidup. Amang dohot tamuinang boy do peak kodommu dirimu tu kondisi nasi somoni mamakke uto gutokmu dohot mamakke rohamuna hudul hamu hohom mangarimang-rimangi pardalanan ni ngolumuna mangarimang-rimangi pardalanan ni haporsiamuna jalasongan na porsiaho aha mana boy ni idam tujolo sian parpue ni haporsioni putus asa do manang namakiri itu namang ikut amang dohot tamuinang kitab apokaliptik ini adalah mengajak semua orang supaya memang berpikir secara ilahi. Pakeon, tapi jangan pernah terputus ini secara vertikal kepada Tuhan. Jamang dohot tamuinang
dalam menjalani proses kehidupan ini secara realistis, ya terkadang itu bisa membuat kita toleran dengan ketidakberdayaan atau ketidakberhasilan kita. Tapi kita percaya doa dan iman kita jauh melebihi apa yang boleh dihasilkan oleh otak dan juga oleh pikiran kita. Au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panihalak Kristen nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatai namado namulak mangulu dosogot daging halak nam mate dohot di haguluan nasola sudah. Porsea do kamu disi Porsea do kamu disi betul. Puji Tuhan, amang dohot taminang. Adong do tahe siak kamu namang hidup tubuh tuh siang ano. Pujaha akan berhubungan 7 tahun molo di hapor siang ni asing lain dengan kita. Sebelum mereka lahir, Tuhan yang mereka percayai itu telah memberikan cuplikan kehidupan ketika mereka nanti hidup di dunia, mulai lahir sampai dengan mati. Lalu setelah cuplikan kehidupan itu diberikan kepada dia, ditawarkan kepada dia, ditonton oleh dia, lalu malaikat itu bertanya kepada dia, kau mau hidup atau enggak? Kalau kau mau hidup, katakan yes atau no. Lalu terkadang kita bertanya, apa alasan dia sehingga dia mengatakan yes? Dihita dang adong hapor siaw nasi sumuni. Ci sotung adong nama dok dang nahu pangidu au tubuh amang. Ci puasa tubuh kok. Kemungkinan boy dodoh di mana? Terlanjur tubuh. Alai duku pikir-pikiri hupa domu-domu tuak kana boy hujaha. Saya hanya memberikan jawaban kenapa kita hidup di dunia ini, sekalipun sebenarnya kita tidak pernah memintakan kepada Allah Bapa supaya kita lahir ke dunia ini. Kita lahir karena semestalah yang mengajak kita lahir. Sahabat ni semesta dan kubodo. Tapi dia mengatakan kau harus percaya semesta inilah yang mengajak engkau lahir. Dungi bisa dibayi mana diurayani secara spekulatif. Kau kenapa bertanya? Kenapa kau harus lahir? Andaikan saya tanya seperti itu kepada Tuhan dan Tuhan itu saat ini ada di hadapan saya, Tuhan, kenapa saya lahir? Mungkin Tuhan akan bertanya balik kepada saya. Lalu, kalau kau bertanya kepada saya kenapa engkau lahir, lalu ketika engkau meminta lahir kepada diriku, apakah kau bisa bertanggung jawab dengan kelahiranmu? Atsura magabe alus suku-suku na pinasahan mo na yun. Buasa tubuh au Tuhan. Buasa suku no musuh ni na ibonar tu au. Ay molohope harwa mangidoho tubuh. Bertanggung jawab ke ho Tuhan tubuh bi. Kau terjebak. Mungkin kau tidak lebih bertanggung jawab ketika engkau minta lahir. Hamang doho tamuinang ulo do hinorhon ni persoalan nengolu di hasianganon sangat kita tuh kami kirion nasi songoni. Saya membaca salah satu caption. Dia mengatakan seperti ini. Jika waktu bisa diulang, aku tidak ingin dilahirkan dengan versi terbaik apapun dan tidak ingin dilahirkan oleh rahim siapapun. Indah mana? Absura amang doho tamuinang boy diulang partikian nong tabulusi dohonok kudo tu diriku dang radea utubu tu hasianganon.
marhite satabi bortian ni manang naisebe di portibio. Hamang doho taminang akai mana tapadok pakko. Anggo hamatiani nga pasti. Nga pasti anggo hamatiani. Adok kita ison na mangulu sa lileng na. Dan adok, semua kita akan mati. Siap doh hitamang doh taminang mati sudah. Tidak ada alasan bagi kita untuk mengatakan tidak siap. Amang doh taminang kematian itu adalah milik, bukan milik ini. Ini yang rindu bertemu dengan pemilik. Usukku maju kamu. Hamatian itu hadiaratta manang persiapan tadi kalau mati. Hamatian itu nata habiari manang persiapan. Molo nang mati hamunga. Nggak boleh dilatih hati akan nang mati. Amang doho tamuinang jujurlah kita terhadap kematian itu. Ketika kita hendak mau mati, sebenarnya di otak kita tidak pernah ada kematian. Ninnai bala. Yang ada siapa? Anak kita. Yang ada siapa? Akan atakaholoni hidup. Kekhawatiran kita apa? Kesempatan baik yang ada di dalam benak kita yang belum sempat kita salurkan, kita kucurkan, kita realisasikan kepada siapa? Kepada anak-anak kita. Dame nadira jumiro hatta daksi kopdo pedigelektai didikki marsakit-sakit kita nggak disokosata. Rakyat kita tertuju tuh kematian, tapi yang tertuju di dalam benak kita adalah siapa? Ini yang menguasai persiapan kita ke dalam kematian. Itu saya baca. Jadi dia bilang ternyata manusia itu nggak pernah takut dengan kematian. Tapi justru manusia itu takut dengan persiapan dirinya kepada kematian. Karena dia merasa banyak hal kebaikan, banyak rindu, banyak kepedulian, banyak cinta kasih yang belum tersalur, terrealisasikan. Dan kemungkinan dia ragu dengan keadaan orang-orang yang ditinggalkannya. Dan itu adalah berdasarkan apa? Tetapi ketika berdasarkan ini, makanya ada orang mati dengan senyum. Nungaloja awo Tuhan di siulu balangari, naing tumibu awo pajupang, rap dohoto di surgoi. Ahamana boy tarbuanau, lobi sian ulosi, nungaloja awo Tuhan, rade mabain inanaki. Hamang dohotamu inang, corbut doha matiani. Ala disirang hamatiani do na marsiha holoma. Corbut do hamatiani. Ala dibabiar-biar todini hamatiani do na mangulu. Corbut do hamatiani. Ala dang sudah kita mangarade tu hamatiani sendiri. Amang do hotaminang bohape situasi do kondisi kita akan sampai kepada kematian itu. Dan kematian itu adalah sesuatu yang pasti di dalam kehidupan semua orang. Didoakan nama dok homido hamatiani misteri. Alenak pe homi hamatiani diguriton kosat tado. Harorona tu kita. Jala dido ibana satikosna nabagoda kudo pengaruh ni portibion, pengaruh nion. Mabaik kita lupa untuk pulang. Nama baik kita nggak ingat pulang. Nama baik kita seperti nggak ingat pulang. Nama baik kita tetap berada di tempat. Dia mengatakan ketika engkau lahir tidak pernah tertawa tetapi menangis. Itu menjadi pertanda bagi setiap orang yang hadir di bumi ini dan menangis bahwa kelak dia akan pergi juga ke jalan lain yang sudah Tuhan tentukan kepada diri kita.
Alena jelas kalau sudah honokku sudah kita mati. Jalan mula mati kita mang doho tamu inang mulak ma kamatak taon gabetano alasyatano do odi bain gir hira-hira berbentuk boneka dungi dia kus semahosa hanguluat tu nasida gabe marhosa jalan martod di mana sida noeng na gabe persoalan mate ma mulak ma hosa tuise mulak ma hosaon tunap punasa mulak ma muse tano otu dia tu tano kan sederhana. Jadi mulai pemahaman dina asing terlebih kita sesuai dengan budaya Batak. Ya kalau aku bilang ya terserah saudara percaya atau tidak. Tapi kalau saya setelah belajar ini nggak percaya. Jika songan itu kita, beda. Orang nak budaya itu usia dui. Ini dia. Begitu ribu ide aku. Nina. Dum ditaruhon. Bakhei. Adong do pemahaman ni halak Batak dan mulak tadi itu de Batak. Alai tadi gabe berbentuk nasi. Imana gabe berbentuk begu. Jala menurut halak Batak hobar tu pangalahomu nadu begumu. Itu. Jadi orang Batak memahami sesuai dengan karakter kita. Mulai diturpukon di dok. Khobar tunani ulamu tarsurat manang naso tarsurat kamu di buku parasiani debata mana manut Tuhon tu sada inganan nam pinaradena dohamu manang tu sada inganan lautan api namar nala naso hiamito. Itu versinya Alkitabiah. Tapi versi orang Batak sesuai dengan budaya Batak karena orang Batak itu begitu dekat dengan orang mati. Makanya kuburan orang Batak selalu di kampung. Nggak pernah jauh kuburan orang Batak. Ala dirajumi halak Batak mamasu-masu do hadirion ni namate. Iban na adorak so dipasangat ulau tuhuria. Ibaen ulau si jagaron. Molo di hutanami ulau si jagaron ni marputar-putar mapitu heli, pitu sudut suada marah, sian alamat tujabu, sian jabu tu alaman, sian alamat tujabu, sian jabu tu alaman, itu artinya apa? Orang Batak percaya mate na mate ala yang gotor dini na modingon tetap do dijabu manang cara do ini nalau makirpas lao maho pusianu ditaruh hopar halado di mulia alai kami som ala Batak persia do dan namun tak terdip siap bagason iban da ditarik itu jabu pitu hali budi lao maho dada alai hok dohoi son seperti itu. Jadi menurut orang Batak itu roh kita itu jadi begu. Iban dalam macam-macam begui. Siani do karoroni. Molo gabe dong begu atuk. Molo dong gabe begu nur-nur. Molo dong begu nasi. Dari situ. Amang do hotamu inang nalau si dohonokku yaitu budaya kita lah. Saya tidak terlalu mengklaim bahwa itu adalah salah total, enggak. Karena itu memang muncul sebelum kita Kristen. Tergantung kita sekarang sebagai orang Kristen, apakah mengimani itu atau mempercayai itu tidak. Alai molohi tamang dohot tamuinang songon halak naporsiai nunga mulak be pamatak tagabetano alai mulak ma todita tu debatang. Sudah di ujungna anong ditikina songon padohan sinakilingani au persea ditodi perbadia doho udukna. Maka Tuhan akan melakukan proses penghakiman kepada kita dan yang menjadi hakim atas kita adalah siapa? Kristus. Di siamang doho tamuinang dangadong benabuni. Jalan dong na boy membela kita di sini. Ala sudido amang doho tamuinang patar. Hinorhon ni ternyata na disurati debata do hape sudah perdalanan ningoduta. Saleleng kita di hasiangan. Mulai tubuh saro itu namat modding adong do kopekanna. Ada catatannya tentang kita dan itu nanti akan Tuhan tunjukkan kepada kita. Amang doho tamuinang ternyata kita bukan hanya sebagai kelinci percobaan di dunia ini, tapi ternyata ada karunia yang begitu besar. Ngulu na pinarada di debata kita. Pas doso na do di Paulusi jol manado mangol mahita sa saluhut moloholan di video kita makirim. Atong dihamuinang sudah mahita mangarade di haroronay. Halame mang ninna hamatiani dang odam-odam.
Hamatiani dang rimas. Hamatiani dang kosong. Alai molo taida manang ta renungkon bagas. Hamatiani ninna harorona nger-nger. Hamatiani harorona labok situ tu. Alai pasti. Kalau hamatiani dang boy di pahatot. Kalau hamatiani dang boy di baleleng. Dang boy di pahatok. Dang boy di baleleng. Kalau memang situhu ni hamatiani adong dihadirion ni hamatiani satir. Moloropen na mana matapotok kita na parjolo asaunang lumiling do komarsi tao no di Portibio. Na paduahon alanong masihol. Odo nak kinamabay ko mabirkan. Halainin na molo di pamanat to bagas mabiraw mati ala ni pikirakku. Halayang gotodik ko sa tikos na nunga tung macay masihol. Kumatok pajupang dohot ale-alena dongan na ima Tuhan debata memento mori. Memento mori, ingot ma hamatianmu. Amin.